dans la savane, vivait un jeune lion solitaire qui s'appelait Simbo. Ce lion n'était pas comme les autres animaux de son espèce, car il ne mangeait pas de viande. En plus, il n'était pas agressif. T'es même pas capable de te battre avec moi. Comme il était différent, personne ne voulait de son amitié. Même ses parents ne voulaient pas de lui, et ça le rendait très malheureux. Un soir, Simbo décida de quitter son territoire. Il souhaitait trouver un autre endroit pour vivre en toute tranquillité et se faire plein d'amis. Au bout de quelques jours, il rencontra 2 girafes qui jouaient au ballon dans une savane qu'il ne connaissait pas. Lorsque soudain, l'une d'elles tira trop fort dans le ballon, celui-ci s'envola et roula jusqu'au pied de Simbo. Le lion, tout content de rendre service, ramassa le ballon de foot pour le renvoyer aux 2 girafes. Mais, à la vue du lion, celles-ci s'enfuirent effrayées. Le lion était déçu, mais il ne se découragea pas et continua son chemin, toujours en quête d'amis. À un moment, il aperçut un singe qui mangeait une banane en haut d'un arbre. Le singe, en voyant Simbo, fit tomber son fruit préféré. Toujours serviable, le lion ramassa la banane pour le rendre à son propriétaire. Mais le singe, apeuré, prit la fuite sans rien savoir de plus. Aussitôt, le singe et les girafes allèrent se plaindre au plus grand et au plus puissant des animaux de la savane et l'éléphant. Grand maître de la savane, un lion rôde sur notre territoire, s'écria la première girafe. En plus, il a volé notre ballon, dit la seconde. Il a aussi volé ma banane, dit le singe. L'éléphant écouta patiemment la plainte des victimes, puis leur dit: nous ne pouvons pas laisser ce lion dangereux se promener en liberté et en toute impunité. Nous allons lui donner une bonne leçon. Quelques jours plus tard, Simbo, sur son chemin, se demandait pourquoi il n'avait pas de chance. Lorsque tout à coup, il sentit ses pieds quitter le sol, puis s'envoler. Simbo comprit très vite qu'il était tombé dans un piège. Sans perdre de temps, les girafes, le singe et l'éléphant commencèrent à faire le procès du jeune lion. L'éléphant regarda le prisonnier d'un air sévère et lui dit: on vous accuse d'avoir volé un ballon et une banane. On dit aussi que vous êtes dangereux. Mais je n'ai rien fait, dit Simbo. Je suis innocent. Je voulais juste me faire des amis et rendre service. C'est vraiment injuste. Le maître de la savane, qui croyait plus ses amis que le lion, rendit son jugement. Pour avoir volé un ballon et une banane, vous êtes condamné à vivre dans un zoo toute votre vie. Simbo était désespéré. Il ne savait plus quoi faire lorsque tout à coup, un perroquet vint se poser près de lui. Arrêtez tout! Vous faites une grave erreur. Ce lion n'est pas coupable. Je connais la vérité. Du ciel, j'ai tout vu. Je suis le témoin de cette histoire.
Le perroquet commença à raconter toute l'histoire. Pour montrer qu'il disait la vérité, il apporta toutes les preuves. La banane et le ballon, qui étaient restés à l'endroit où ils étaient tombés. L'éléphant, les girafes et le singe étaient très ennuyés par leurs fausses accusations. Ils présentèrent leurs excuses à Simbo et lui rendirent la liberté. À partir de ce jour, le perroquet devint le meilleur ami de Simbo. Pour se faire pardonner, les autres animaux lui proposèrent de partager leur territoire, mais aussi leur amitié. Grâce à cette histoire, les animaux de la savane décidèrent de créer un vrai tribunal, avec des juges, des avocats et des règles égales pour tous. Vous est-il déjà arrivé de faire justice vous-même, comme l'éléphant, le singe et les girafes, les deux vous trompez?